riane nkorokwa Honourable Elijah Bogita King'ori, aspiring MP Nyaribari Church, onde with my colleague Honourable Ensari Mache. Abanyaribari baminto ase mwabeta korwa Birongo, Keumbu, Ibeno, Bobaracho, Kisii Central na Matunwa. Intwe naki Ogoro Ward, intwe buna abasae ntwachagete koboria igoro y'obogambi bwa Nyaribari. Ng'aki amagenderero aito agokorwa? Omonto agatorama ng'a intwe ne chichokora. Bono ntagete go define erieta chichokora, mbanto ki bare ase chichokora movement eyio togochi ko launch, the chokora movement ya Nyaribari Church. Number one, onde bwensi okoboria igoro y'amagenderero ya Nyaribari Church, oyio ne noare chokora movement. Onde bwensi omaete ng'a orosire ne ching'ende na emechere omoindi akorwa, eyio are chokora movement. Any youth ore jobless in Nyaribari Church are chokora movement. Any youth okorua humble family omanyete ng'a akoirwanera isika oyio are chokora movement. And any ambitious youth gose mosae onde bwensi ore ready koirwa erinde toire omoindi ka ase okorama abanto baito na abagaka baito na gatooroki amachaya oyio are chokora movement. Inki eki ngoteba? Onde bwensi obwate obongo bw'okoira omoindi ka, oyio are part of the Chokora movement. Igo twabarangeria aa rero gotebia abanyaribari iga, ase eng'encho twarogetwe chichokora ase okoboria amagenderero a nyaribari, chichokora echi chiaibekire amo, na chichokora chionsi pi chire etown eye chigocha koira omoindi ka. Igo twa introduciri ntoche tokore elaunch bwango iga ntoche tobae etariki ye launch ya the Chokora movement ya Nyaribari Church. Omonto oyo twachorete korwa Tugen Village, Omohindi, Omogatari, Omobangalese, twarete Nyaribari Church oyore tiogere Nyaribari Church yatiokire emechere ne ching'ende, akwanete korwa omonwa oye ime na abanto baretetwe amatanga aria ne chichokoro chikacha komomonyokia korwa ororo. Intwe abanyaribari eye ne chichokoro ekiagera togakorusia estreet ase tabwati iso, tabwati sokoro yago, tabwati baba omino, tabwati mama totamanyeti nonya ne chikaseni chiago, abairi bande bonsi, tokarora oboriri togakora oboriri pi togagochora koba omochie omonyaribari church. Chichokoro echi iga. Nachi chikogena chi'echioka ase 'nde kogambera. Chiokora echi iga nchiakorora buna omoindi, chikagochora, erinde otogambere buna omonyaribari. Twaonchokire twabeire chichokora ekiagera aye nkonyora okomaneti gotwaa siringi mia mbili, gwatwaa omochere, gwatwaa ching'ende. Intwe ntori komaneti koa abanto baito omochere, tori komaneti koa abanto baito ching'ende, tori komaneti goita koa koa abanto baito siringi mia mbili. Igo gwacha amatanga aria sobo Richard Nyagakatoni. Ogacha nabaanto baria gwasokete nabarabwo, ekiagera onye ndiyo otacha nabaanto ekero gwasokete amatanga nagendererete amatanga aterete. Abwo akaba amasikani bagakwana amari. Ogasoka nabaanto bwachiete nabarabwo kwarenge nabarabwo. Egencho abanto baito bare abataka, abanto baito batari konyara kogora kogora nonye nesukari ekemambia banywe echae. Kwaibire chibesa chiaito chi'amagenderero nyaribari chiache chipara chiangorosigwa chie chirami, chipara chibasari chiaito abana baye nkonyora, amabaga aito y'obwarimu, amabaga aito y'obonyagitari, Amabaga aito y'obosigari kwoniri, abana baito b'abanyari baria bagwenerete korikwa, okabaorokia chibesa ching'ana iga, bagakobwatia, mbakini mbamanyane amabaga y'obwari mwaboneti, amabaga y'obonyagitari, amabaga y'obosigari. Chipara chiaito bono tichianyaribari chiacha, chisukuru chiaito chianyaribari chiacha chibwenerete korosiwa, tori gochirosia, kwoni chikounti chiaito echio, kwonire gochia ase chikaunti chinde aaria bago ndidi nyore barosie chisukuru chiabo. Omoisimigwa ose ore korwa ogogirango rogoro barabwo etosinyire ase bakorusia chibesa barosie, chiabeti nonye kare UDA etosinyire ase akorusia chibesa, kwanya korora intwe abanyari baria na abanto okoretera omochere ne ching'ende, tokoboria mwateba intwe ne chichokora. Abanto baito baria be chichokora nya movement banyari bari chache. Onye kore ng'a notwe etimu eye ye chichokora, bwatia echokora eye korwa magega echokora nabo egochenchia yabe omonto. Nonye ase richando igo twamorusetie estreet estreet ime iga bosongo, ase totamanyete abaibori bare ororo. Tokarora na natokonye egento tagochia gotwara bokenyomba. Kumbe ntwamaete na twarusirie omonto Bangladesh ache gotokorera ebikone ebi agotokorera. Abanto baito baria bakobwata Saijana korwa magega. Ntagete ntebie abasae, ntebie abaibo abana baito bagokina bono, kwanera abaibori baino. Kwanera abaibori baino, kwanera abaibori baino abasubati, na abaibori baino abasacha. Ekiagera ekero omoibori okinetie omwana obegete omwana eyunivasiti, akobwatia omonto korwa magega agotenga epaara agotara two kilometer, onya koegwa 100 onya koegwa na omochere. Igo nkorora bobe sana, mama ominto oria keribo ogokora ekonda, tata ominto oria ogokora ekinyonsi. Yaani igo nkorora nobochai obonene sana. Naki gekogera ngopambana kera rituko ngoteba na never give up. Igo ntagete gotebia abasae baito, semia abaibori baito, abaibori baito batebigwe buna chiknockout nchigotokonya. Ntobwente abasae tonyore chigasi, abasae mbabwente banyore emeremo, ebasari bagende esukuru basome, abasae baito basireire nyasore, egencho y'okonywa amase na amarume, egencho y'okomachera eye ne ching'endo ekero tonyare barichache. Abanto baito igo barwarete ekiagera emechere eye ntomanyeti na eserekari na emechere eye iga nere buya abanto baito banyeri, ekiagera kansa yaichoire. Emechere eria eri neria ekanire eyio yakanetwe nere ekero tonyari barichache abanto bacha koria. Togokana mwateba naye ebinto ebi, ayio amagenderero aria. Rituko riria mwarangeria omogachi kwegwa siringi mia mbili, ninyorete omogaka tongi gose omogaka machogori tayirochire reka. Nachiete amatanga kero kende amatanga omonto okwete nyamira iga aria. Akateba naye yaya tiga ndusie rirube rire iga nkonyere efamiri iga akarua amarube abere. Tongi kero arenge obogambi nankwana namarube kero achire aumeire abanto. Kwarenge koruga etiari amarube abere nonya naye obwarimu. Otebe ng'a okorete ekosi y'obwarimu aa ng'a okorete ecollege y'obwarimu. Oena namarube, noa abanto siringi mia mbili ntokorora bobe, ekiagera nkwatiga embusuro maambia egocha koa abanto abande siringi mia mbili. Iga amang'ana omoindi akwanete nyaribari chiache, tiga togende esabari eye yechichokora, abanyaribari twensi binto nechichokora, tiga togenderere esabari eye iga. Lakini Nyasae mokwe omoyo, nyamweya aise koboka abanyaribari baminto, Nyachae aboke, omogaka omanga aboke, anyore nyaribari chiache nomoindi ogotogambera. Aki Yeso Kristo ebibuko toranyore abanyari baria Gabriel. Abanyari baria twarenge abanto b'amasikani, abanyari baria ntobwate chiprofesa ororo chinyinge, lakini rero togokwana na nyari baria okoru koru, nogenda ochie konyuoma korwa bogetutu igo ogokanigwa na yaya, ntori konyuomerwa gochia ase abanto bakogamberwa na abaindi. Ekiagera ntobwati monto oratotete ekerecha keria twarete nyari bari chache. Igo togoteba na tokogenderera gochia motwe inche nsari mache nintaire obogambi.